Dolar ini kami disodakan na barhula-hula na barboru. Iya betul tu abang. Naipukon nami ulan nami. Adroso pok kami amang raja nami na bala nami. Gabi abang gabi. Aluluhod damang majolo tu amata debata sito pasaluhud na. Gabi abang nauli. Malate amang na bala nami. Nong adelod damang turap ata debata sito pasaluhud na. Asa permisi habi tu akka raja neliat na lolo. Aluluhod damang majo tu akka raja amata raja. Malate ma nong permisi habi tu amata raja neliat lolo saluhud na. Amang na bala nami. Gabi abang gabi. Siajur mula topa. Bedama ma godak mula lak baik ma tu godak soba. Melatih bapak raja ini dengan bedama godak soba, liang godak mula-mula nama itu godak soba. Asal lihat gabilet horas di hita saluk na terbobi. Dia anak dok para bendami nang bajalo, pasu-pasu para kusaripia sedebata. Marihitis na posone. Bedang mama godang liati, asahu bersih sibak kami akan rawat tubuh. Allah, jadi ada satu sisi. Akamang boru, beredo ibe beredam salutna, parjolo maju hami akka hula-hula dak tulang bersih sisi panake. Oke, bedama godang liati ya seperti sibak kami akan rawat Gabi tubuh. abang gabi.
malati di Tuhan malati. Itu tasmina kuda suatu berdewan no. Itu tasmi. Ay, itu ribu goni. Oke. Tuhoy nang udah. Sok saya itu anak nami dok parmen nami. Malotung suri pedalan nami. Marsiu dok marmeme itu hamu. Kita rapang tu. Saya siu gabi siu horas berita salut nak. Tu anak nami dok parmen nami siu gabi may. Anggia mahamu hatop diletor adorna. Asa. Si giring-giring mar si kosta. Pagi nabi itu Tuhan ni hatop mahu mengiriri. Hut baru papa. Hatake tatapan pina satu karena martua. Tidak orang bisa kita bata. Sudah hitama. Gaya makop di horas. Sok soni. Muha amang buru. Anang sino horomu. Asa pasa tabi tik itu hamu naim. Maula tema di hamunar raja nami. Margam manurung. Tutui me donon nami. Ala dilihat kamu do tiki di hami. Hami nomor pariban. Saluhukna. Hami anak komuna. Gabe amang buru. Dinalaho madokon hatanuli. Saotik. Ima merhite nama jalo pasu-pasu perdonga sari peon. Tulang nami di son. Tulang naposo do natulang. Siap bagas joron itu hatta. Jadi katulang. Naksoni di hamuna. Aka inang bau nami. Bajolo masih sikuna majolo hami akan nomor pariban dinalaho pasahaton hatanauli tu tulang naposo di son. Gabe ada orang si yang murda pete yang berstokin asopa halap hata tu sude. Tu hamu hula nami hula lani abang ada sud tulang salut na duk sipul hula non nami sepona suhuton utur pasat tabi tu hama mang raja nami asa makara dia kamu tokin nai. Panik leling stoka jamnana batik itu hamion. Donga raja nami ke. Alana odan ada hubang do pakyota permisi habi tu akan do kabar menurung. Akadokan na seto basaluhut na molotung pe ada hubang sautu marsarita kita. Memang ido samala di bawah hasuhutonon. Nga tua kadokan hubang pe molotung pe hurangan non pa benabi dia sisikop di paradatan. Hubarto samala dia ada hubang. Mohon maaf aja hamil siak ya raja nabi. Bawa non. Molate pada Tuhan molate kita salur pasat tapi Tuhan mengberu. Molate matulang. Jadi langsung ini mak dihita nomor pariban. Sian naboru amang boru naksoni lain ni tulang bison kita selalu nama nomor pariban asa mardus nitai kita dinalau pasahaton hatanuli pasatai majolo tu hahanami sa siakangan majo Baik narinti nang siakangan inang dihita nomor pariban wah ngadu suruhat tadi si sadahata mehita mulate oras jalagabe. Jadi mauliate ma di pungata, mauliate manang di tuhatta di bagas atikion di nomor las niroa hita, ima marhite, nak taudurho nak kiningan, tulang naposo nak songoni nak tulang tu bagas jorni tuhatta. Sian hami yang nak komuna di hamuna raja nami, toktong do hami mangido tu edo pani di bata anggia manian, tuhatta nalaho pasahaton pasu-pasuna nak kiningan na pinasahan ni perhitian ima amat tapadita tu tulang naposo naksoni na tulang dison. Betul tambur. 17 tahun di pangidon ni Rohatta. Asa anggia jagabe keluarga na berbahagia. Keluarga sitiruon nyo tulangon do na tulangon di jolota tarlumubi ma dia dopan ni debata. Asa anggia tujulan ni arion di pangidon tay disakap tay. Nang disakap ni debata na neksi pasahaton na tu keluarga ni tulang naposo do na tulang dison. Betul Asa tambur. sopo ni dokon ni na tua-tua asa situbur ni pakak mena tu situbur ni hotang tuk tu dia pe ye nat tulang do tulang mangalaka tu sima ada botan pacamotan Hemat itu. jadi langsung ni mak di tulang naposo di son Gawe langsung tulang, di gawe nat ambur, tulang gawe ambur. asa anggiat ma 17 tahun di leo tuhat tadi hamuna situbuan anak situbuan boru 17 solon donga muna mai satu nasaur matua Hemat itu jadi tu tambur. songon ni penuaing songon hata pangido siak kami asa anggiat manian marura merperbui hatan itu hatta na pinasa ni amat tepat dita nak kiningan imam marhite majalo paso-paso perbuga sok kamuna tulang nak songoni di hona tulang hami gomos madokon tu hamuna sonare hamudo sida potonon nami hami anak komuna muloro hami tutongan di bagason alam Gabe ambur gabe. hahamuna abang muna di pangaratodo jadi hami gomos dohonon nami asa buah kamuna sangat nauli si bodame si dua sangat mahona tulang di tonga-tongan ni keluarga hula-hula nami marga manurung hamuna
asa sibuan damai mahamuna di tonga-tonga ni keluarga asa toktong anggia nian kami yang anak komuna sisa datai sisa dahulu kami sisa ada uduran tujulu nak tutoruan lahu madda foto kamuna las rohanami lahu mamer kamuna madda foto kamuna hula-hula nami di tonga ni bagas tahun Matutang baru. Jadi matong 17 son di tangyo tuhatta pangiduan nami kami yang anak komuna jadi lasoni ma di inang bau di son inang kami merpangiduan hasil kami borumuna gomos merlopitang kami tu ado pani debata ala rakas doh bere kami inang di bagasan na orang sehat kamuna di bagasan pertikienon agia matong dilihat tuha di inang hahipason dilihat di ho inang hamamalum ni sahid mulaho bere kami donian duksaha tahun natuari di son asing pamereng aku inang tuhamu gali perdangi ngemuna. Alai puji Tuhan ma, huber mulai sasogotan, tegar doha muna, anggia matong, lamu, tu tiurna, tu sehat na hoinang, dukot sa mangoli do tulang na poso. Matutang baru. Nanak si patur-tur muna. Las gomos dohonon nami tu hoinang bau, marhoma jauh, au iku mengido gomos doau. Asan yan, lehon ninang bau, akapoda na uli. Tuhami kaya anak muna asa sida sada tahi hami nang lana molo huwer suri hami naik torp sopiga hami kaya anak kemu ale odo pe hami naga biketemu asa angge perdata no di bagas las miroha hita inang Matutang baru. buat kamu hami di yang muna Amin. asa tok si sada tahi sada lu kami hami akan nomor pariban unang masih berroha nabi hami akan nomor pariban Matutu. gomos dohon aku inang buat kamu hami di yang muna jadi marhite di hamuna ka hula-hula nami marga manurung. Las roha nami mahir kamu ka tulang. Di pangiduan munay ikon mandoko kata hami sian yang nak muna. Anggia matong martinangi marbinegi amata martode bata. Di pasaha may tupungata sa luhuna si buat dami si buat sama matong na tulang na poso. Tu keluarga tu keluarga manurung. Horas na hula-hula nami marga manurung. Horas mahami saluhuna yanak komuna Matutang baru. Matutu gawang baru. mangihutusi di hamuna katulang nami Gawang baru. kahula-hula nami dangalani otikna benagabe tininggalhon alani gudangna menagabe ni dapotton disaka nami katulang naing nya dapotonon nami tulang na posodok na tulangon songod dia penno na naik si pasaton nami songon masih sapurangan seda di tulang ngami do na tulang ngami baunang manarita hamuna kana tulang tuksoni wiharona sewenon nami otik sosial dia tuh hatta mana masuk hidup putih mahami katulang Gawang baru. jadi mulai tema jadi lasongoni mak di hamu amang permusik nami Nyodo ame on. ala neng mengali amahami Gawe lima naneng meniu kula-hula namion Oh, lo. asa bedamang majolo di hami godang suksihi godang mardalani bedamang mana opartusi Gawang baru.
nami pariberi bebek kamu sa niutur madakadaka mereka na ebeng-ebeng. Roha makaburu nami marsoba la sikop jari-jari nami bebek kamu marsi hebeng. Amang boru siang kaya batutu segay makanan dulu muna. Sidur makan apa-apa muna. Lam tu gajang namur muna ang boru. Asa totong bohi tambo si padop-padop tuak kana marihud ari na manghihop marala sini roha. Asa tubuh mesti dihamu sikat na. Nang penasak mo tu tamin nakengan. Saya totong marhamu di pasu-pasu di batang. Itu siang ang boru. Ada orang pasti kepamen nomor dengan hata pasu-pasuhan. Jadi asa husabe sebe hame hamu ang boru. Sama ngaradi amang nama nami. Lain borak nama hame ka hula-hula du telang nang desit salutna. Lapas atau sabe-sabe tak ke pergelengan nami. Boru beri-beri yang hela nami salutna. Badang mama. Ninna nama lo. Deban nila siya toba na puran na di diri. Badabang mo di habit doktor toba. Ale musik na alang-alang diri. Sa tabi jo tulang. Mula tembak di pangiduang munay. Nanang manabe-nabe hamuna tu hami yan ako muna. Jadi ulala hami alam mereng ditik kita situasyon. Gurak petiki. Gurak petiki kita. Gurak rupe posrah mo. Mula ate katulang. Mula ate tulang. Ngamang si nami. Debas ya toba. Diri. Dapura sa diri. Badabang di habit tortor toba. Godang na alang-alang diri.
Maulia tema di Tuhan parding kabasay. Tadi nama Tuhan nama dokon si toro doin na bonana si toro do nagrating na rugud do bulung na nunga toro pami hula-hula. Toro ma hamuna saluhu na boru nami. Jana sahat tu hamuna sahur matuan. So ni mapadohan nami akahelado tamang boru sirok boti bahami. Jadi mula tema di pumata, mula tema nang dihita saluhuna. Jadi langsung ni mari hamu amang permusik nami. Ala nunga masih pasorat dami hami, nang pasiuk-siukan. Dohot nauk masih pasu-pasuan antara ni hami na marhula na marianakon. Asang giat songon idokon ni hatan ni tua-tua. Asa saat na uli, saat na solo, saat na matubortean. Banunga saat hami masih siukan masih pasu-pasuan hami na marhula na marianakon. Basa mahami gabian jala satu matutu. Mami utusi di hamuna amang permusik. Pangilon na songon kodang hasahatani. Jadi asabay damang ma songon idokon ni hatani na tua-tua. Ya tinahu min naik tio binamen na tupanuhatan. Baik damang ma dihami godang si tio-tio. Bado muda mang ma tu kodang hasahatani. Baik damang manuli. Bye bye. Jadi omatik kina asa hujo hami hamu hula-hula nami hula-hula di labangan. Duk sipul masuk hula-hula damang rak magi umahamu. Tulang nami hula-hula nami lubang gaul sitorus. Lubang gaul do sitorus. Sonang tulang roruat nami mandulang doh manurung. Rap doh hula-hula nami salutna. Bona dari nami, bona tulang nami sitorus. Bona dari nami sitorus. Hula-hula nami hula-hula persiat. Raja guguk gultom dohot situ orang. Soni babu nami, boru-boru tu fasa tabi tu boru nami, asama radi hamu kamburu lama nomu hula-hulata. Songoni madi hamu boru ala. Jadi pinabotohan mo hita rombongan perboru na siya dol sangkul. Rajai mahita. Jadi Dohot tulang nami si calo patulang. Harga si matupang. Songoni dohot masuk boru na hula potami di baradatan desa Jajor. Asa rohita tutongani amani pangurota. Songoni ma pinabotohan tuhita hasuhuton perboru rombongan na siya dol sangkul. Boru mau lihat boru asa tajalo hararoni hula-hulata. Roni hula-hula nami hula-hula dabang madulang dorobong asaluna. Badang ma kodang na suatu si. Godang pada mon-mon nai.
persobat Tuhanmu. Nah, tak sakop puluh dan sudah palia, tak sudah nami. Kepergilah muna, marsobat Tuhanmu. Tukpe si pada tangan nami na susadia. Amang raja nami, asarohay persobat Tuhanmu, amakarani hamu rajai. Angku mula-mula, kami nak kengah mula-mula hok kami be. Saudara ko tak sopan nama kami, Tuhanmu hula-hula nami salutna. Samarani hamu raja nami. Amang nama nami, di nama persobat kami. Tu kau hula-hula nami dia bakal. Oh. Hula-hula nami lu bakal si tor, sudah roda kau dengan salutna. Padang makodang na suatu si. Batu raja nami. Tuk pesodi persoban nami tu hamu wak raja nami. Hula-hula nami tulang nami salutna. Soto manari tadagi yang atod muna. Segi batu tutur maglihut. Buyubal kasi di persoban nami raja nami tu hamu. Asa sonda atas si tutur berhon nami.
Bago na marhalto madaga tadurbian. Horas marajay na mga jalo ram juga dana ihami pamurumo na mga lian. So ni mata nami sa pamurumo na warga manura dyan nami. Mauliate ma rajani amang Gamit lang. jaluru jalupan nami hatani si dua na madok tu malawalo di pari ni huta sapian tu oras na mahami sa luhun na tong na majalo songoni hamu buru nami na mga leo Matutura dyan nami. jadi lasongoni ma amang buru siya Gamit kasat lang. ujui alanak pasong ni wala pahata hamin jo ka horok hula-hula manang barisan niya sutono te yang berra jadi sonon alana dua ta puli bedok alai anggo silas ni rohon na buedo rap malas ni rohaita ala di patupa pangurot taro dison musik siribur-ribur mangariburi pesta pamasu-masuan ni hela dok boron buhata he uka dorohata pasa meme tu boru do helata te iro dos dorohata oke langsung ma raja nang boru Gamit tulang. Ale pag nami niya tulang da. Sali barmemi mam sa luhut na rabdo ula-ula nami. Si Torus lumagal si Torus. Agra dyan nami ake. Unang basing day na pulit tamo nami. Sekalungus masikop sini ake. ala sala ni dotong Gabi, boru gabi. asal hata sa totorma Iya. jala si pak na sukup sa liat langsung talion mamimeter Gabi. oh iya maklum langsung diro di hamu hasuhuton raja manurung Gabi tulang. molope nakin perjolo hata perpudisi benon Ya, molo ya, tukolan tu hela do toru be oke. nabui terlo kami si palas rohana ditabani memenong adong dia karir na salpui rajang baru Gabi, unang tulang, manarita beda do Gabi, dua gabi. oke Gabi, atong molo molo musik napasahaton silas neroho nawang bam bejo molo pangariteran nanno pira Oh, marutang soy mamanya. orang-orang dairi ini nak dairi. baik mau berjolo dah perjolo olah dilihat tuh putih langsung malah na bereng nih lihat tanokan oke lah pamang baik Pagi dua tulang musik nih. orang-orang dairi kan nih Oh, Iyo, oke. May lapor be Gurang besok. agak girang deh girang ya
Iya. Mulai ate mari tu hata. Padengka basai Aduh, na lepas bangali hati, hoti aduh, tu kidaw kasama ni tihan song na muda. ringgan. Dihamuna sa luhuk na raja ni hula-hula nami. Nung batuk takas subere kami raja nami raja ni hula-hula di lasni rohamuna di ulat tadi bagasan tikion. Asa songol padok di nama tua doin na ba asa sinalong mati baho binay matusalian. Oras mahami pargal lang muna majalo tu oras na mahamu salo na hula-hula namin na mga niya. Titikyo na sa usuk ko parumay ko. Bodo ra, suko na ko pa, buhana na yung uka rohani parumay ko na yung nga pala. Maredeho, buhay nang parumain. Arong di bang inuruham lagum? Arong inay naman eh, dato nga sa hudok ko ni. Nong dino do tuwa, sa tabi amang marededawan nong dain na tuwa. Diyan wang pe, bay parumay ma, edemo. Iya, bay ma inang. Edemo. Ayarong na pe waktu itu maksud tu. Sikap hami mencalo haroroni akahulan namin sa luhudna. Asa tinahuman naman natiyo, binatu panuhatan. Lao pagagawa di boras. Asa pedama mo di hami kodang sisitiyo. Las bagi batu kodang hasatan. Asuro ko kami tulu hali horas.